Tak dostal se zase po nějaký době šanci v základní sestavě, jak se už utkání na Spartě? Tak já myslím, že žili jsme si to, i když výsledek asi není úplně podle našich představ. Jsme to odehráli určitě lépe, když myslím si, že jsme hráli úplně nejhůře. Ale škoda, myslím, že jsme začali dobře. Škoda, jsme něco nevyužili, začátku jsme tam měli 2-3 nadějné šance a jsme dostali 2 blbé góly, jako i po rohu zase na mušku. Celé jaro, myslím, nás to provází, je to škoda. Jedinečné góly, druhý taková střela, to bylo tečované a takže se nedokázali do toho zápasu vrátit, ale Sparta myslím ukázala, že jsou v velké pohodě a musíme uznat asi, že vyhrál lepší mužstvo, vyhráli 5-0. Vy jste tam dal na pěti centry, jednou Dvořák, jednou tam neproměnili, jak to říká stejně něco k tomu. Já vám tak nahraju a vy to nedáte. Říkal jsem, že potřebuji nějaké kanadské vody, no, ale ne, tak stane se, no, prostě tam přijde dobře, nevyšlo to, jako to se stane. Uleva přišla už ve středu po tom utkání s Baníkem, jaký to jaro bylo celkově? Tak myslím, že podle nemůžeme s ním být úplně spokojení, protože na můj vkus jsme se zachránili až moc později, když jako podle nikdo se ani nepřipouštěl, že bychom spadnuli, prostě myslím, že kádr tady je dost kvalitní na to, aby jsme hráli minimálně nějaký střed tabulky. Ale hlavně, že se to povedlo, no, jakoby, že se nespadlo a mohli jsme si už tady ten zápas v podstatě užít, že jsme tady nemuseli s tím, že musíme něco uhrát, to by asi nebylo dobré. Kubo, se zeptám taky, ty jsi vlastně jediný člen kádru Ačka, který mu nekončí sezona, tak jak se těšíš na sraz 20 a do francouzského Toulonu? Já se těším, tak je to reprezentace, jako kdo by se netěšil, asi by bylo špatně, kdyby jsme se netěšili na reprezentaci a co jsem se díval, jsou tam kvalitní manšafty, takže si ještě určitě zahrajeme a si budeme pojídat, je to i moře, tak doufám, že tam budeme mít čas se tady trochu opálit a zajít si do moře, no. Kubo, takže ať ti to vyjde, díky moc. Ahoj. No, první gól nepohlídá na standardku a druhý si myslím takový šťastný. Pak tam ještě jak tam od půlky, jak tam brankář vyhlavičkoval. 3 takový slepený góly. Samozřejmě Sparta to na něj trochu asi hrála. Vy jste nevyhráli úplně špatný první poločas, vy jste tam 2, možná 3 gólovky. Jo, začátek nebyl špatný, bránili jsme, Sparta se nedostávali nějakých velkých šancí. Akorát tak říkám, ale my jsme měli pár dobrých příležitostí. No, góla jsme nedali a potom už druhý poločas už ani do těch šancí jsme se nedostávali, takže nás Sparta jasně přehrávala. No, asi přišla úleva po té středě trošku taky, myslíte, že tam nebylo trošku více konec sezóny? Tak úleva určitě, na druhou stranu zase hráli jsme zápas na Spartě a to je určitě pro každého motivace, takže nemyslím si, že by šlo z naší strany o nějaké vypuštění toho zápasu. Jaký bylo to jaro z pohledu kapitána? No tak, myslím si, že musím být spokojený samozřejmě se záchranou. Ta situace se nevyvíjela úplně růžově, bylo to psychicky náročné asi pro všechny, pro fanoušky, pro všechny v klubu, pro hráče. Takže to byl asi takový bod, který určitě si můžeme zase jako říct, že jsme splnili a tu prvoligovou příslušnost jsme zachránili. To bylo asi na tom nejdůležitější. Pro vás osobně? Jaro bylo jaké? Takový, tak chvilku jsem hrál, chvilku jsem nehrál. Takový. Ještě nevím, teprve to budete řešit. Do teďka na to nebylo moc čas, nebo byli jsme tak domluvení, že odehrajeme sezónu a pak se k tomu vrátíme. A o zhodnocení dnešního utkání, prosím, máš slovo. Tak v prvom rade pekný, príjemný podvečer. Posledné 2 kola išli krátkom slede za sebou, čo bolo také hektické. Nám sa žiaľ stalo, že po tom úspešnom domácom vystúpení z rôznych objektívnych príčin vypadla celá plejada hráčov, čiže aj z toho dôvodu som musel voliť dneska niektorých hráčov ktorí dostali veľmi málo počas celej tej jarnej časti, veľmi málo príležitosti. Samozrejme, niektorí sme tu hrať, ale ja som hráčom prizvukoval, aby sme tu nehrali, a niektorí sme hrať nejaký ustrachaný futbal. Myslím si, ten začiatok z našej strany pomerne aktívny. Tie prvé veľké šance, alebo náznaky šancí, vid Hlavička, Dvořáka, strela, Fulneka, strela, opäť Dvořáka. Možná pri lepšej efektivite mohli sme ísť do vedenia. Naopak
domáci uderili z prvej štandardnej situácie, kde 11 najspočnejších hráč nepokryl domáceho kanoniera, aj keď sme sa na to samozrejme pripravovali. Od tej chvíle domáci šlo vedenia, od tej chvíle sa do našich radov a vľúdila taká nervozita, prílišný rešpekt. Hrali sme veľmi dozadu a keď sme aj sa snažili dostať do nejakého finálneho zakončenia, tak návrat pokrývkával a to bola voda na mlyn pre domácich, ktorí potom šťastlivým gólom vyšiel do dvojgólového vedenia. Ten záver toho prvého polčasu, zase aktivita z našej strany, vypracovali sme si tam opäť dve veľmi dobré príležitosti, či to strela Fulneka, alebo hlavne hlavička, hlavne Peťa Hroneka volali po góle. Paradoxne ten prvý polčas domáci mimoriadne efektívny, my sme si vypracovali asi viac, dovolím si povedať, viac gólových príležitostí. Hold futbal sa hraje na góly, čiže domáci vyhrávali 2-0. Samozrejme, v polčase sme si niečo povedali, chceli sme pokračovať v tom aktívnom výkone, ale v zlepšenej, hlavne tej našej prechodovej fáze smerom dozadu, kde si dovolím, že sme prepadávali. Ten druhý polčas je jednoznačná dominancia, myslím si, domácich. Jednoznačná dominancia domácich, kde treba zase povedať, že hrubými individuálnymi chybami sme ich posadili na koňa a myslím si, že si to domáci užívali a úplne zaslúžene tento zápas doviedli do víťazného konca. Ako trénera ma mrzí fakt, že keď sme sa pripravovali a vedeli sme hlavne z mass médií, že domáci budú hrať na Lafatu, respektíve budú sa snažiť, aby Lafata bol kráľom strancov a ostrali 5 gólov, čo je ako pre mňa trénera na zamyslenie. Gratulujem domácim k víťazstvu a na druhej strane máme o čom rozmýšľať, hlavne po tomto zápase. Aj z toho dôvodu, že hovorím, dal som šancu viacerým tým hráčom, ktorí nehrávali a musíme si to zhodnotiť. Asi všetko. Děkuji za úvodní slova. Vážení, máte prostor ke konkrétním dotazům, prosím. Děkuji, Martin Chrvát, Český rozhlas. Chápu, že vy jste do Jihlavy přišel v zimě, takže nemůžete vidět úplně celou tu sezónu, ale je těch 31 bodů, které Vysočina získala adekvátním obrazem toho, jak to mužstvo je složené, na co má po finanční stránce zázemí hráčským. Správne hovoríte, ja nemôžem hodnotiť jesennú časť. Ja tak v krátkosti tú jarnú časť prišiel som v ústu s jediným tým cieľom. Cieľ ste vedeli, alebo viete, alebo sa to predtým deklarovalo, bola to záchrana, ktorú sme splnili, ale z môjho pohľadu získali sme menej bodov, ako som predstavoval a hlavne, čo ma tak škrie dosť, boli kolísavé výkony. Nakoniec sme to doviedli tam, kde sme to chceli, ale ja musím objektívne povedať aj pričinením vyrovnanosti súťaže, hlavne tých mústiev, ktoré sa pohybovali v pásme zostupu. Mali sme tam viacero, samozrejme aj pozitívnych vecí, ale veľa aj negatívnych. Vieme, kde nás tlačí, aspoň ja viem istotne a prednesem to aj majiteľovi, alebo respektíve vedeniu klubu, kde nás najviac tlačila topánka a bude to na zamyslenie, myslím si, keď sa chceme vyhnúť tomu stresu a tej nervozity, ako to bolo v tomto ročníku, budeme musieť si vytvoriť viacej to konkurenčné prostredie, čiže musíme sa na viacerých postoch aj posilniť. Myslím si, to bude jeden z takých tých kľúčových faktorov, ktoré prednesem v mojej záverečnej analýze tej jarnej časti. Děkuji. Další otázky, pokud jsou? Ano. Já se tam v prvním poločase tam měl velké šance Dvořák, dostal se do nich a neproměnil je. Dostával se trošku do herní pohody konečně, nebo jak jste viděli? Tak pozrite sa, jedna z otázok, ktorá bola pred začiatkom jarnej časti, bola, či sa nám podarí nahradiť Mešanoviča, respektíve hráča, ktorý strelil, sa mi zdá, že 8 gólov. Nie som nejaký zastanca štatistík, ale keď si pozriete, koľko dali naši útočníci počas tých 14 zápasov, tak to hovorí samo o sebe. A tí šance dostali jeden, druhý. Pán Boh zaplac, že nás ťahal gólové, myslím si, Peťo Hronek, ktorý pre mňa príjemným oživením a dovolím si tvrdiť, že jeden z objavov jarnej časti Synodligy. Děkuji. Ještě se tam trošku osobně, vy jako bývalý obránce, zažil jste někdy, že nějaký soupeř vám dal 5 gólů? Nie, istotne nie. Ja to opakujem to, čo som povedal. Ja
Nebudem to komentovať ďalej, lebo mňa to škrie, ako nemôže si, a keď vieme na to, že budú tí súperi hrať na neho a on dá 5 gólov, tak to je viac ako na zamyslenie pre mňa ako pre trénera. A istotne, keby som bol ja na placi, tak mňa by to trápilo nenormálne. Verte mi, ako môže dať 1-2, maximálne dá 5 gólov. A pritom vieme, ja som tu upozorňoval na nich pri príprave, pri tomto, ako to ma najviac nemá, verte mi. Děkuji. Pokud je to vše, já děkuji panu Hypovi a těším se na viděnou.